Guys, look! A birdie! It's pretty! Let's catch it! Kayak Filipino. Gaduh gue plastik, gue kiri dari yang. Gelap plastik dua lagi. Bagus kau. Kau dulu apa? Aku siapa ya? Kau habis diwajibkan juga. Wah, nggak kedengaran. Belajar. Minta dunia yuan ni. Yuan memang tadi ini. Dua lah. Iya, itu kepala apa gimana? Guys, look! A birdie! It's pretty! Let's catch it!